Alliance for Sustainable Green and Clean Nature ASGON Eastern West Khasi Hills District haringkat kajingat rilang bat Kamigalaya State Pollution Control Board MPSCB Forest and Environment Department jang kasorkar jalla henden kaski kasautorik ubanai naitung arajar arpusan kalapan long ya ka program award and awareness halor ka team ending plastic pollution globally hakashnong kanshi bangla. Yakani ka program la panong shibenta ka jing rakhi World Environment Day ban pensung thopat ba halor ka jing pendon kam ban pendu no ya ka jing pendon kam ya ki plastik ki bakta ka kot ka khia ka mariang bat kum juru ban hikai halor ka jing sumare ka mariang kom ki khlau ki betap bat panya daru ya ka wa kan shi Hakani ka snila sakhi ya ka jing don lang MDC ka paryong Mautharishan constituency uba Powell Auckland kum ukong san lembat u officer ke MPSCB uba SM u chairman ke ASGON uba TS Shangret u sordar ka shnong kan shi bangla uba S Warjri ki wei kinong kit kam shnong ha ringkat ka jing sakhilang kilong kumi ki rangba na kani ka shnong habakren kum ukong san uba Powell Auckland ula ong ba kum kinong shong shnong kadon kam banya trelang banya khon man pendu ya ka jing pendon kam ya ki plastik ki babu jing mai ka kot ke khia bat ya ka mariang Ulakan tu bagi deban board ya kaan bala penteri kam da kasorkar bat rukum kasorkar kade ban long bakit kli bantalasi ya ki bapen mi be ani ki plastik bayang bukan makadar ka scheme nakalagi ni ki abdisi mo himne wa board isnang ngala pundu ya kade ka solid waste management unit andi kata kaca ka pan man the in ki kan ka jomi kamala pa bangla kadan bak bakayo nakalang jaka blok kumlo bangin penyahat ya ka plastik ya ki bilor punta ta kalong ka kata ngalas attend ko ikaw by awareness program tipo blog by kita ki plastik hapat kubu naga jong ya ki snaps yaro ki bujuni ki tabang aju ka dosbin hapat ku gitu nanti ki blur habu naga jong katip ni lane bane kata man yo sa ka plastik ki bakhu nanti bujuni ta hadukan te basuk te tabek antap ko ka dosbin ka baman perkhat tu beri pia te sa yimte kata ka jenglong ga jong ki beri te ngamdu cekan manpat lembaga jangan kasih kebetulan kita kisong ke bangal air bangal bu apa ka sanction agak proposal bagian pensiunai kini kita cakap bagian bread ya kemudian bagian penyeklat ya ke plastik tentang lagi bilor bat kita ki belum ki marput tabagaya kata pak don kam suwa ya ke jenis ni la bende tentang ti plastik tebo ke ba kami segmen ya kelong lu ba ki don kini ki plastik cheers mo masalah ni ki plastik dot kem dabun ya sesurok itu do stay no poira hin ya sak ya thang no nek boni itu ke plastik chips nanti madukan no kita ki plastik chips kita ya ka juga jadi khak jadi lagi ta nek warna apa nek jadi jabo ya kelti kesekian jadi ki footpath ki surok dampe nek kita ki plastik chips ki plastik shana ki bob itu tahu su na tengah po kasimara ang kani ki minum kasimara ki odok ki khur pa apisa sa ka su tengah tik chip berat atau surok na tan i plastik surok ka bitar ka mesin Kami nak siap bagaimana kita plastik bagaimana dona puas surau. Terima kasih kena sosong pada negara kapor, angkat kerja channel bahkan negara society ru, ya koni ketama kembali batai di engineer bakalong kajima kabakrau ya kamemar yang kajongi, karena kajima kaya kakot kajongi kabakam susi kalong. Bakini ke plastik ru kiki wa kicaka ke bakentang hari mani. Kidan bakibu bersama berdua kikot jerwai. Dan ki plastik singgam lalu ki plastik chips dan kata si kecil biar kalau beri ujung itu ni mana ya banyak pesan kadang kan bejikai nadu dek yin kisam ke jongi ki kun ki barang red mo kan ke jongi ki jongi ki kun beskol bir ai bisa petik sana pit bisik baru ni jadi ki song guna plastik yang penting ni mana banyak pesan nanti ke ba ar pak kalong ba ni menteri kam ya ki an ki bakal sorkar kalau penting bakal sorkar kada memang serius ambang cepat tangki notification bagi jadi pemana manusia asyik punya plastik dia banding bancet mana lagi dukar kampanye kau kimene dia bandang ki gate aman ki sok kepada puasaman tarasi ya kini kinong kayu plastik kembang i engineer ni kalau kau kinong kayu drop kau nak dia ai nata sedepat kebanyak banding kalau bangi ada mangam mapi nyelek sekitukan badido yitidok dari ki ai ke plastik nginum sip mo Minum tren mati kedok, kita plastik minum tren minum. Ayah keslah. Ini kit sini, ini tidak nyerak dengan plan dia. Datang ni ini tu yang nyerak bandek tangengek. Ini kerja pun plastik. Kanak ban tolong bakal ban. Penduk no lu. Nak ai bagi pun komersil. Lanang ni nak bandek kemta. Kabe banyak kon persya.
ya ka jing kami ya ka paste te tumalong mele iba semacam red ba nakalian jaga district council ru kalau kami tek bangyar mitek ka district council nya ka an ko balong dai engineer ban ba haka district council ka dingi kidon kata ka sel ka baki on ka solid waste management cell ba nakalian ka central government ru ka baka ai ga scheme ni ki MDC mo baki on ta ka 15 finance commission 4% nakata ka scheme ga dingi ngenam ai nakata panon ra ya kecil kun akisam kita ban ai ke jaka ban berat ikinut ban ai ke jaka pumum ban ai ban snai ke panchana ka bambut nakalian ka desek maseru nakalian ka central government ru 100% ka bo ya ke scheme man pek nakata ka ku ikisam kita